Noord ta existi pa algun tempo caba. Pero na Oranjestad, desde siman pasa, polis conoce un ekipo nobo, un grupo di polis riba bicicleta. Meta ta pa por ta mas cerca di pueblo y pa por yega mas facil y lihe na lugar cerca, especialmente den centro di ciudad. Aki e team nobo di polis riba bicicleta, cla y prepara pa patruya caya di Oranjestad, pa por mobilisa mey mey di trafico pisa cu nos conoce awendia. Si, awe nos tambe a cuminsa cu cinco pa nos laga nan hasi control nan den parti nan di Oranjestad, den centro, muy particular. Y nan tambe ta mas accesibel den lugar nan unda cu e patruya normal di polis no yega facil. Bisa den Caya Grandi, den Caya Betico Croes, nos tur e zijwegen nan, parkeerplaatsen nan, cu nan lo tin nan lo por atende hopi mas facil door di nan accesibilidad. Nan ta yega mas facil, anto nan ta atende cu hende nan. Pa bisa si hende nan ta no comporta na mes, of nan ta para auto malo, nan ta atende nan mas facil cu ora cu un patruya ta pasa. E team di bicicleta cu ta inclui diferente caracteristica specialmente diseña pa uso policial, unda e beneficio principal ta di tin polis patruyando riba bicicleta, cu agente nan yega mas lihe den area nan cu ta dificil pa yega cu auto. Den Playa, pa loke ta area di Caya Betico Croes y caya nan na banda, pero tambe parkeerplaats nan. E polis riba bicicleta yega mas lihe y por duna asistencia of interveni hasta detene hende cu mas facilidad compara cu polis den auto. Nan ta polis nan ta keda, nos ta polis, nan ta keda tur esey, solamente si mester transporta hende, lo tin cu pidi ayudo pa transport. Pero si, sigur, no? Den preventivo hier pa loke ta trata weekend kinanan, kompolaga, sigur sigur, nan ta hasi control tambe riba auto, riba hende nan manera normal tur otro grupo nan ta hasi. E team di cinco polis tur tin rango di brigadier. Como e den caso di unidad motorisa, tambe a ricibi un training special. Esaki ta encera diferente factor, mas formal den funcionamento. Esta con pa core y con pa para hunto. Despues cu un prueba caba algun siman pasa, durante fin di siman, e team nobo a participa den accion di preventivo den centro di Oranjestad. Uno great, uno nobo. Bo tin diferente cos cu bo ta hasi, cu normalmente bo no ta haya pa hasi. Vooral ora bo ta riba bais, bo bo ta mas den comunidad, mas cerca di comunidad. Bo ta yega caminda unda normalmente den un patruya bo no ta yega. E ta un otro ervaring. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal 5. Cuerpo Policial Aruba ta existi desde aña 1986 y ta conta awendia cu mas o menos 600 polis trahando incansablemente pa brinda seguridad na nos pueblo. Ta trata di 375 hende homber, 104 hende muher y 120 empleado administrativo. Orguyosamente, Cuerpo Policial Aruba ta conta cu respet internacional, especialmente pa unidad special manera Motor Unit, K9 Unit, Arrestatieteam, Mobiele Eenheid, Duikteam, Unidad Forensico y awor tambe Bike Team. Cuerpo Policial Aruba ta trahando den cooperacion estrecho cu e Cuerpo di Polis di Reino Hulandes, manera Korps Politie Rotterdam, Rijnmond, KLPD, RST y sin lubida otro partner internacional, manera Interpol, DAA, FBI, Forensic Protection Agency y otro.